Sostengan ahí, sostengan ahí. Las rodillas, Fati y Liz, se ven así. Pies. Māuruuru.